E bara ala kue a-ita, e baa e mu na ala rendez-vous tënë ti programme so si e tene na ala concernant ambassade ti e, situation ti diplomatie ti e na mbage ti kodro so a iri ni atene États-Unis. Ni laa si a-ita, mbi ti tene na ala na ngoi ti lakui so e yeke en direct, e na ambeni ita ti e so ayeke na mbage ti États-Unis. Ala doit aussi titene ala témoigner. Et en même temps, ala yeke mu a-explication ti expliquer na e, ti fa na e aye so si ayeke passer kâ en ce moment. Ni laa si mbi hunda na ala titene ala duti très attentif parce que a-ita ni ala yeke na mbage ti États-Unis. Et en même temps, en simultané, ambeni ayeke na mbage ti Bangui so si apeut titene a intervenir ande. Voilà, a-ita ti e so ayeke na mbage ti États-Unis, tongana ala yeke ma mbi, ayeke nzoni ala couper son ti écran ti ala kâ parce que retour ayeke na ya ti téléphone ni ge. Fade ande e yeke ma ala. Ita ti mbi, mbi bara mo, mo fa tere ti mo titene a-ita ma mo, mo yeke zo wa, fade ande mo kiri na tënë ni na mbi ge, ita. Oui, mbi bara mo ita, mbi bara a-ita centrafricain kue so ayeke na ngoi so na gbele ti limo ti ala wala na tere ti singa mê ti ala titene ala ma tënë ti kodro so asu ala. Iri ti mbi ayeke Nzambo Rasmus, so mbi yeke na sese ti New York. D'accord, merci ita. Bon, e baa, mbi wara mbeni écho na ya ti lango so. Ita, si tongana mo yeke ma mbi, ayeke nzoni ala couper son ti ordinateur ti ala kâ parce que retour ayeke na ya ti téléphone ni. Voilà. Alors donc, mbi ma go ti ala, mbi ma tënë mingi na ndö ti ye so ayeke passer na mbage ti États-Unis parce que gbia ti kodro ague kâ récemment, ala kiri aga. E baa mbeni zo so lani ayeke ambassadeur ti e na mbage ti États-Unis, Charles Armel Doubane. Lo kue lo yeke lani kâ si lo kiri lo ga. Aseleka aga ga, aye ni aga kirikiri na temps ti Samba Panza jusqu'à laso. Si élection aga aga. Ita ti e, mo so mo vivre kâ, e na mo e causer, mo tene na mbi atënë so ayeke passer. Ni laa mbi hunda mo titene mo expliquer na e réalité ti diplomatie ti e, réalité ti ye so ayeke passer kâ titene a-ita ahinga si zo kue abembe le ti lo daa titene atene tënë ti kodro. Ita, e yeke ma mo. Singila ita, singila so mo mu na mbi ngoi titene mbi fa na mo aye kue so ayeke tambula na sese ti États-Unis. Kozoni mbi tene na ita, représentation ti e wala ambassade ti e na niveau ti DC ayeke occuper territoire américain et puis na territoire canadien. Donc, ayeke acouverture so ambassade ti e ayeke couvrir ni na mbage ti États-Unis laa. Depuis na akete lango titene ngbere gbia Catherine Samba Panza lo quitter pouvoir, ngbere ambassadeur ti kodro ti e so ayeke na sese ti États-Unis, so iri ti lo ayeke Stanislas Moussa Kembe, actuel lo yeke ministre conseiller en matière des affaires étrangères, lo démissionner lani na poste ti lo ti gue ti ga candidat na élection présidentielle. Et ita, depuis so kota zo ti kodro ti e so lo démissionner na ndö ti mbata ti lo, jusqu'à actuel so mbi yeke tene tënë na mo, ade anommé mbeni ambassadeur gi pepe. Et use ni, ita, so lo ngba ti occuper encore résidence ti lo na États-Unis. Quand bien même que lo yeke encore ambassadeur na États-Unis pepe, lo ngba ti occuper résidence so. Et ayeke ye so ayeke mbeni ye so e doit ti kasa ni, et e doit ti tene tënë na ndö ni. Mais comme e baa ye ni ague ngbi asara ngu oko. Gbia Touadéra aga mu kodro, lo zi yanga na ndö ni ape. Ministre so ayeke ministre conseiller ti lo, lo hinga aye kue so ayeke si. Lo hinga que lo démissionner lani ti ga candidat. Et jusqu'à présent, ade anommé mbeni ambassadeur na sese ti États-Unis pepe. Et lo ngba toujours ti occuper résidence ti acentrafricain. Parce que résidence ayeke bien ti acentrafricain. Lo démissionner déjà na poste ti ambassadeur awe, ayeke automatique que lo libérer résidence. Mais jusqu'à présent, lo libérer résidence ape. Et jusqu'à présent, e yeke na ambassadeur na États-Unis pepe. Use ka ni ayeke représentation ti e auprès des organisations des Nations Unies. Depuis mois ti novembre jusqu'à actuel, bureau ti ambassade a existé encore ape, bureau ti représentation ti e a existé ape. Problème ni ayeke nyen? ayeke problème ti loyer. Jusqu'à présent, État centrafricain apayer loyer ti local so a-ita ti e so asara kua na mission ti représentation ti République centrafricaine auprès des organisations des Nations Unies ape. Si ahunda na ala tënë ti so ala futa ape titene ala londo na ya ti da ni yamba. Si ala londo na ya ti da ni. Donc na ngoi so a-ita ala yeke gi na yanga da, ala yeke londo, ala yeke gue gi na réunion. Donc na temps so ayeke programmé, ala yeke na réunion na Nations Unies, ala gue gi na réunion et ala kiri na yanga da, bureau ayeke pepe. Ye ti kamene ni so aso si e yeda laso ti tene tene na ndö ni, ngba ti gbia Touadéra, depuis so lo ga gbia, depuis so a élire lo, lo ga lege ota na États-Unis. Tanga ti gango ti lo lani ayeke na mois ti, lo ga lani na mois ti septembre na forum ge. Et le 15 lo yeke ge, lo kiri na le 17. Le 15 ti nze so e yeke daa. Lo hinga ministre ti tutelle ayeke zo so lo servir représentation ti e auprès de la Nations Unies ge. Ministre conseiller ayeke zo so lo servir na États-Unis ge. Et ala hinga problème so tout a existé. Mais jusqu'à présent, ala mu responsabilité ti ala ape ngba ti nyen? Hundango ndo ti e ayeke tongaso. Et si tongana a nommé ambassadeur ape jusqu'à présent, wala ayeke ngba ti so ministre conseiller lo ye toujours ti ngba ti occuper résidence ni laa lo ngba ti kanga lege titene a nommé ambassadeur pepe, so ayeke ahundango ndo so e yeke hunda. Et jusqu'à présent, ade a régler situation ti loyer so ape. Afonctionnaire ti l'État so angba ti futa ala na nze, ala yeke na bureau pepe. E baa comment kodro ati, e baa comment ye ti e, e ayeke ye so aso e, e tara titene e tene tënë na ndö ni laa. Mbi yeke tene mbeni tene kete, ita. Tongaso e yeke tene ti tene tënë so ambeni a-ita atene non. Tenengo tënë ti kodro na ndö ti aréseaux sociaux ayeke nzoni pepe. Mais ita, e rappeler na ala. Tënë ti kodro a commencé depuis asara conférence nationale na ya ti kodro so. Asara aforum. Arecommandation so tout amu, c'est parce que akota zo so kue ayeke na li ti kodro ala yeke respecter arecommandation so ape. Aconvention so kue ala signé, ala yeke respecter ape si e si na aphase so e yeke daa. Tongana déjà asara aconférence ti réconciliation, asara aforum, arecommandation so tout ala respecter ape. Mais que faut-il faire? Il faut e tene tënë ti kodro na ndö ti réseaux sociaux. Tongana ala ye ti tene tënë ti kodro na ndö ti réseaux sociaux ape, ala mu responsabilité ti ala tongana a-autorité ti kodro. Et azo so kue mbi londo ti dere ti ala lango so, zo tongana ita Armel Douban, lo sara kua na représentation ge na New York. Lo hinga aproblème ti représentation na New York ge. Mais laso lo ga ministre ti tutelle. Est-ce que ayeke possible que lo yeke ministre ti tutelle et laso atumba azo na ya ti local so afonctionnaire ti l'État so atokua ala ge titene ala sara kusala auprès des organisations des Nations Unies? Alingbi fade ti si tongaso, ngba ti lo yeke na expérience ni. Donc, raison pour laquelle e hunda titene e tene tënë ti kodro, e interpeller aministre so titene lo tene tënë na collaborateur lo so ayeke ministre conseiller titene a libérer résidence. Ngba ti nyen? Résidence. Ita, pardon. Bon, e baa kete aréaction ti azo aussi, ayeke daa ambeni azo. Mbi couper mo ape, mais mo garder ligne so si e yeke daa, donc, par rapport na libération ti résidence, parce que ayeke mbeni anuance so si e comprendre ape. Na ya ti diplomatie ti e, déjà, tënë so lani si mbi tene na Armel Douban, mbi tene na lo na ya ti vidéo ge, ayeke nzoni asigi na e mbeni liste so si ayeke liste a-obligation so si ahunda na adiplomate tene ague aservir na mbeni kodro. Asigi na ambeni aliste ni. Mais ita, mbi rebondir na ndö ti tënë ti, mo yeke ma mbi? Mbi yeke ma ala, ita. Mbi rebondir na ndö ti tënë ti a-ambassadeur so si lo démissionner, lo kiri na Bangui ti ga candidat, et puis lo ngba titene lo occuper, afamille ti lo angba ti occuper résidence ti ambassade ti e na États-Unis. Mais ita, il faut mo hinga que plupart ti a-ambassadeur so si anommé ala na ya ti a-ambassade différent, ala si na ya ti kodro ni, ala installer tere ti ala définitivement, ala du amolenge, amolenge ni amu nationalité ti kodro ni, ala kue ala changer ambeti ti ala, et puis ala ngba na ya ti kodro ni, mission ti ala ahunzi awe, au lieu que ala kiri na kodro si ala ga, ayeke rappeler ala titene ala kiri na kodro ape. Baa mbeni handicap, wala ayeke mbeni ignorance wala ayeke nyen, parce que azo so ala yeke na réponse en tout. Laso mo gue ti hunda Duban na question, Duban na ti lo na réponse tout so lo peut ti mu na mo, mais mo baa mbeni ye avancer ape. Problème ti résidence so, est-ce que a nommé afini ambassadeur kâ wala ade? Ita, mo répondre na mbi question so mbi ma e baa. Parce que si tongana nommé fini azo kâ, mais pourquoi fini azo ni ague alango na ya ti da ni so ape ngba ti nyen? Mbi yeke ma mo, ita. Singila ita. Mbi yeke kiri na mo réponse kozo na ndö ti question so mo posé. Tënë ti so mo tene tongana a-ambassadeur aga na ya ti kodro, ala yeke du molenge, ala yeke installer tere ti ala. C'est normal. Mais na ya ti cas ti ita ti Stanislas Moussa Kembe ayeke tongaso pepe. Lo démissionner ti gue ti ga candidat na élection présidentielle. Ayeke automatique que lo libérer résidence. Alors que ambeni azo so atokua ala ge si ala sara kodro ge, tongana État atokua na ala abillet ti rapatriement ti ala ape, ala yeke na droit ti ngba na ya ti da ti l'État. Ngba ti ade amu charge ti ala titene arapatrier ala ape. Cas ti azo so mingi ayeke ge, ala ngba ge parce que jusqu'à présent État centrafricain atokua billet ti rapatriement ti famille ti ala ape. Si tongana fade ayeke na ya ti cas so si ala occuper résidence ni, e yeke na tënë oko ti tene na ala ape. Mais dans le cas où ambassadeur ni lo démissionner ti gue ti ga candidat, ayeke différent na cas ti azo so ade ala wara billet ti rapatriement ti ala ape. Donc il faut e sara part ti acas ni. D'accord. Jusqu'à présent, ade anommé ambassadeur gi ape. Zo so a assuré intérim ni ayeke ita wali Lydie Magba. Et ayeke na kamene parce que ambeni afonctionnaire ti État so ayeke ge angba ti lango na ya ti consulat. Ala yeke lango na ya ti consulat. Et quand bien même que ala yeke afonctionnaire ti État, et si tongana ambassadeur adémissionné, zo so a assuré intérim ti lo, lo doit ti duti na droit na da ni so fade, parce que lo assuré intérim ni, c'est que lo occupé poste ni à présent. Lo doit ti duti na droit na résidence. Mais ndani nyen? Lo wara accès na résidence ni ape. Ita, réponse mbi peut ti mu na mo ni so. Ita, mbi baa réaction ti ambeni azo na ndö ti téléphone, na ndö ti Facebook ge atene: L'État doit donner les moyens à cette famille de rentrer, billet de rapatriement. Et puis mbeni ita Désiré Mbata Ngombe atene: Il faut savoir mesurer certaines choses qu'on dit sur Facebook. Alors, mbi comprendre tënë so ita so atene ape, e yeke diko lo, ayeke nzoni lo argumenter titene lo pusu a-idée ni ayo, puisque ayeke échange, ita so accepter titene lo tene tënë, lo yeke tene ti lo, ala so aussi si ayeke suivre vidéo, ala peut ti réagir. Ayeke normal, donc ala peut ti écrire, e yeke diko, et en même temps e yeke tene na a-ita so si aye ti suivre ni. Ita, tënë so mo tene so. Oui, mbi yeke ma mo. Ita Bienvenu, non. Azo so mo di iri ti ala na ndö ti ligne so, ala hinga mbi bien. Et tënë so mbi tene, mbi kiri mbi tene iri ti mbi ayeke Nzambo Rasmus. Tongana ala ye ti hunda na mbi rendez-vous titene mbi gue na ya ti gbagba ti ambassade kâ, ala ga tene na mbi tënë en face, mbi yeke gue na devant ti ala parce que e hinga tere. E hinga tere, e hinga acte ti tere oko oko ge. E yeke honde tere na peko ti mbeni mur, ngba ti lien ti famille, ngba ti lien ti nyen ape, ayeke tënë ti kodro laso e. Mo yeke famille ti zo ni ou mo yeke zo wa, mais ayeke tënë ti kodro la e tene. E revendiquer bien ti kodro. Et tënë so e tene ge, ayeke na taa lege ni. Ambassadeur lo démissionner ti gue ti ga candidat na élection présidentielle. Donc, ge tënë ti billet ti rapatriement ayeke daa ape. Au cas où a réaffecté zo ni na mbeni poste nde, la ayeke hunda kâ titene atokua billet ti rapatriement. Mais lo démissionner, lo ga candidat na élection présidentielle. Et à présent lo yeke ministre na Bangui, c'est que État ayeke décaisser nginza à présent titene apayer encore da ti lo en tant que ministre na Bangui et en même temps que lo yeke utiliser résidence na États-Unis. Ayeke anormal. Et mbi tene ni, mbi porter responsabilité ni. Zo so lo yeke d'accord ape, mbi yeke na États-Unis, azo so atene tënë so ala yeke na États-Unis, tongana ala ye ti faire face na mbi, mbi yeke prêt ti faire face na ala. Ita, merci mingi tënë ti réaction ti mo. Ayeke même réaction so si mbi yeke na ni. Mbi yeke annoncer aussi na a-ita, mbi tene depuis so si e commencer ti sara vidéo, acampagne ti a-intimidation ahon ndo ni, amenace na tere ti mbi ahon ndo ni, intimidation na ya ti afamille ahon ndo ni, na ndö ti Facebook, intimidation ahon ndo ni. Ni laa si mbi yeke tene na a-ita ayeke nzoni, e yeke mesurer tënë so e tene, me tongana e tene tënë ti kodro, e yeke obligé ti tene. Puisque e passé na mbeni étape nde so e yeke na 2017. Mo ye ti fâ zo so kue be ti mo aye mo fâ. Mais tant que e ngba vivant e yeke tene. Ita Désiré Mbata Ngombe aréagir atene: Moussa Kembe a été certes démissionné, mais il n'a pas encore été officiellement remplacé. Je ne vois pas en quoi l'occupation actuelle de la résidence par sa famille empêche l'ambassade de fonctionner. Alors, voilà. Et c'est Lydie Magba qui vous a dit que cela dérange. Voilà, ita baa question so si ita Désiré Mbata Ngombe atene laa si mo yeke na mbeni tënë ti tene. Ok. Oko ni mbi yeke répondre na zo na iri ti zo pepe. Ita Lydie Magba, laoko mbi na lo e causer ape, laoko lo tene tënë na mbi pepe. Mbi yeke centrafricain. Ye so apassé ayeke na lege ni pepe, mbi yeke na plein droit titene mbi tene tënë na ndö ni. Et mbi yeke na plein droit titene mbi indexer ni, et mbi yeke prêt ti engager tere ti mbi na devant ti qui que ça soit. So lo ye titene e sara ni aga problème d'homme à homme, mbi yeke prêt. Bon. Lo démissionner, tongana lo démissionner, lo envisager ti ga président. Si lo démissionner déjà, lo za candidature lo ti ga président, lo perdre automatiquement droit na abien ti poste ti ambassadeur. Bon, e rappeler, ayeke nzoni e sara mbeni kete rappel na a-ita, Moussa Kembe ayeke mbeni kota ambassadeur so si lo servir kodro mingi. Peut-être wala ayeke ndali ni laa lo yeke ngangu kota protocole d'État, lo yeke na mbeni ye so na mbeni carrure ti rigueur, lo yeke connu na ya ni. Peut-être, est-ce que wala ayeke mbeni privilège, ayeke même question so ita mo yeke tene laa mbi yeke tene, peut-être lo yeke na mbeni privilège, e hinga ape, mais ayeke nzoni, bon, ka question ni encore, e tourner na mbage ti ministre ti affaires étrangères ni, lo yeke répondre e gi tongana amu pe. Bon, e kue e hinga comment e peut titene e tene tënë na lo ape, e tene lo répondre e tongana amu pe. E tene lo répondre e tongana akota bua. Bon, e hinga ape si wala lo yeke ga kota bua, wala ye ni ayeke gi tongana nyen si e poser question na lo, lo yeke répondre ape so ape. Question so tout lo e maîtriser États-Unis. Monsieur Charles Armel Doubane, mo maîtriser États-Unis, mo maîtriser diplomatie. Ka nyen baba? Baba nyen? E yeke tene tënë ti kodro. Ita Bienvenu Ngino. Mbi yeke ma mo. Mbi ye ti tene tënë kete. Mbi pense ayeke par du fait que akota zo ti kodro ti e, ala wani ala hinga asioni so ala sara, aye so ala sara na poroso, et ala yeke sara mbeto ti tene na le ti tere. Ni laa asara si kodro ti e ayeke si na niveau so. Mais sinon, automatiquement, tongana so fade ex-ambassadeur Moussa Kembe, actuel ministre, lo démissionner, adoit ti nommer, parce que mbi poser question so ando na ex-ministre des Affaires étrangères, monsieur Samuel Arangba. Kozo ni mbi poser question na lo, mbi tene, monsieur Samuel, mbi ma atene ambassadeur ti e ge na États-Unis, monsieur Stanislas Moussa Kembe, lo yeke candidat na élection présidentielle. Mais jusqu'à présent, e baa lettre ti démission ape. Ita Samuel Arangba atene na mbi, atene mbi, tënë so mbi yeke ma na ndö ti lege ayeke taa tënë so mbi yeke ma na ya ti abureau ape. Ni en tant que ministre, tongana ni baa mbeni mbeti ti démission asi ape, ni peut ti considérer atënë pepe. Mbi tene ok. Kete ngu na pekoni, e baa démission ti ita Stanislas Moussa Kembe. Mais na ngoi so lo démissionner, e ma nomination ti mbeni ita so ita ti wali so laa iri ti lo ayeke Léonie. Et nomination ni atambula gi na ya ti fufuta so ngbi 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 ngbi, et nomination ni agirisa. Mais laso a élire mbeni fini président. Asara ngu oko. Première puissance tongana États-Unis, e yeke na ambassadeur daa ape. Et azo so ala yeke à présent ministre ti tutelle, ala use kue ala servir États-Unis. Il faut e hunda ala nyen apassé nyen, wala mbeni centrafricain compétent ayeke daa pepe, wala ala ku titene adu centrafricain compétent ni so awe ti ala nommé lo. Il faut ala fa na e raison ni. Oui. Parce que ayeke mawa. Et gbia ti kodro lo ga ge lege ota ti tanga ni so lo ga so, na le 15 lo kiri na le 17 so, lo ga lo wani lo hinga ayeke bureau, hein, représentation ti e auprès des Nations Unies ayeke na bureau pepe. Est-ce que nyen laa vungo li ti nyen laa ala mu, et angba toujours ala ma la même situation ni. Ita, ala baa comment kodro ati. Et parce que nengo ti kodro ayeke daa ape. Zia mbi mu na mo mbeni info. Ita so lo réagir encore, ayeke nzoni mo tene na e si lo yeke na États-Unis wala lo yeke na ndo wa. Bon, e hinga lo ape, mais lo réagir lo tene: la liberté d'expression n'est pas la liberté de dire des choses comme on le souhaite sur Facebook. La famille de Moussa Kembe quittera lorsqu'un nouvel ambassadeur sera nommé et qu'il aura présenté sa lettre de créance. Alors, si on ne maîtrise pas la diplomatie, mieux vaut ne pas s'aventurer sur ce terrain. Mbi yeke réagir et puis ita mo réagir. Iri ti zo ni ayeke zo wa, ita? Mbi yeke réagir, mo yeke réagir, iri ti lo ayeke Désiré Mbata Ngombe. Ah, ita, mbi hinga Désiré Mbata Ngombe pendere mingi. Mais mbi yeke ge ti tene tënë na ndö ti Désiré Mbata Ngombe ape. Et tënë so lo tene ayeke par rapport na débat. Donc e yeke na mbeni chance ayeke libre, ayeke échange libre. Donc lo peut ti tene tënë ti be ti lo, mais mbi hinga Désiré Mbata Ngombe bien, e hinga tere bien. Donc un certain Désiré Mbata Ngombe apeut ti reprocher na mbi ye oko ape. Donc tënë so tout lo tene a engagé lo, tënë so mbi tene a engagé mbi. E yeke ge titene e changer tënë ape. Ayeke tënë ti kodro laa mbi tene. Tënë mo zo so mo sentir que mo yeke concerné, tongana mo baa que ayeke famille ti mo, ayeke mieux que mo mu wango na zo ni titene aye so ayeke passé na lege ni ape so lo letre ni, au lieu que mo ku tënë so tënë ti kodro ti e aso e ga ti tene awe, si mo gue ti défendre na ndö ti Facebook aussi. Donc mbi hinga lo bien, lo vivre na États-Unis, lo yeke na sese ti Baltimore. Lo yeke secrétaire général ti CEWA DC, comme mbi yeke commissaire aux comptes ti CEWA New York, e hinga tere pendere. Ye so angba ti pusu so ngba ti ge na popo ti e, azo ti CEWA DC, ambeni incident passé. CEWA DC na CEWA New York, mbeni kete mésentente ayeke daa, et aga tongana mbeni ye ti ambo ti tengo tere si mo baa ita Mbata Ngombe ayeke sara ye so, mais e hinga tere pendere. Tene ala hunda na mbi titene mbi gue na DC, ye so tout ala tene e sara, mbi yeke gue kâ parce que ala hinga mbi pendere aussi. So ni so ayeke mbi Zambora Smith laa, ala lingbi ti fa na mbi so ape. Tongana ala ye mbi yeke mu auto, même na bus so mbi yeke linda Baltimore. Tongana lo ye ti wara mbi tête à tête, mbi yeke prêt ti traiter na lo. Et mbi yeke prêt à présent na ye tout. Na ye tout, tënë ti kodro ti e, mbi yeke prêt ti kui tënë ti kodro so. Merci ita ti mbi, et puis kasako mingi na ndö ti tënë so mo tene nga na réaction ti ita Mbata Ngombe. E baa ala hinga tere pendere mingi, azo ti CEWA ayeke ma e, ayeke ambeni association so aussi e apprécier ni. Mais depuis aussi ayeke ambeni aquestion so peut-être e yeke soulever ando aussi na ndö ti fonctionnement ti adifférent a-association ti e, e yeke za projecteur na ndö ni titene e ma tënë so ayeke passé. Mais na ya ti tënë so ita londo ti tene, baba, mama, yaya, ngambe, ala so ayeke ma e, il faut que ala hinga RCA ayeke tanga ti akodro na ndö ti classement mondial. Na devant ti e ayeke Tchad, na peko ti Tchad ayeke e. Tchad ayeke na pétrole laa. Pourquoi Tchad ayeke avant-dernier? Pourquoi Tchad ayeke avant-dernier et e yeke na ndangba ni? C'est parce que Déby aye guerre. Déby aye mene. Et en même temps, lo yeke participer na ye so a iri ni atene na complicité ti apolitique ti e, déstabilisation ti RCA. Et ça fait que na ya ti tout système ti fonctionnement ita, mo yeke mu ministère par ministère, ayeke gi aproblème. Seul azo so ayeke vivre bien na RCA ayeke aministre, ayeke adéputé, Ayeke akota azo ti kodro, ala so ayeke tambula na akota auto, ala yeke pete anzoni ayombo na tere ti ala. Baa zo so apeut ti tene na mo atene Centrafrique est doux. Mais Centrafrique est doux où? Centrafrique ni awoko anzere so me tongana tongana, a-ita. Délire laa ala ye na ya ti kodro so. Ita so na États-Unis ayeke expliquer na ala mbeni situation ti réalité. Réalité so kodro ti mbi na mo ayeke traverser ni. Apeut ti sara passeport ape. Apeut ti hunda mbeti gi ape. Airi ambassade apeut ti prolonger passeport ape. Il faut mo gue na Bangui. Ka aye so ala yeke ku e ti doroko e ka so. E peut ti gue kâ ape, e ti voyager na mbeni ndo. Mais e yeke prolonger passeport titene par exemple mo sara kua na Londres. Mo yeke na carte de résident ou carte verte. Mo besoin passeport ti mo titene mo voyager na ni, hein. Mais atene il faut que a renouveler gi ni ou a proroger ni na Bangui. Ana sens ape. Ala trouver solution fiable, simple. Il faut faire simple au lieu de faire compliqué. Ayeke tënë so e doit ti ma ni. Ka ala a-esclave so, ala yeke baa na peko ti amaître ti ala ni na Poto gi ape. Ita, tene tënë kete, en attendant mbi yeke diko acommentaire ti ambeni a-ita so titene mbi mu ni na mo, mo bi le ti mo na ndö ni. Oui, singila ita. Mbi pense mbeni problème ayeke na ya ti kodro ti e so. Amolenge ti kodro so ayeke compétent ayeke daa. Ngba ti nyen depuis ngu oko a nommé ambassadeur ape? Même na États-Unis ge, ambeni azo so lani atokua ala ge tongana adiplomate si problème politique aga daa si ala ngba ge, apeut ti kiri na ala na kua. Oui. Comme apeut ti nommé ambeni afini amolenge ti kodro so ala sigi na ya ti a-université na États-Unis, ala yeke compétent, ala hinga yanga ti kodro ni bien, ala comprendre système ti enseignement ni, et ala hinga comment ala peut ti négocier. Ala baa a-application. Tongana mo baa auprès des Nations Unies, arésolution so tout Organisation des Nations Unies avoté ni tënë ti RCA. Ayeke appliqué ape ngba ti nyen? Ngba ti nyen e hunda tere ti e, ayeke appliqué ape ngba ti nyen? Et RCA ayeke pays indépendant so lo affilié tere ti lo auprès des Nations Unies tongana mbeni pays indépendant. Tant so kpale ati na kodro ti e, il a fallu que François Hollande so ndali ti sœur ti e Nafissatou Diallo laa lo ga président, laa aga ti discuter na place ti acentrafricain na Nations Unies, ti intervenir na place ti acentrafricain. Cela veut dire que mbeni a-intellectuel centrafricain ada ape? Classe politique centrafricaine apeut ti sara mbeni groupement ti ala, lani ala ga ala plaider tënë ti RCA ape? Il a fallu que aku ngbi François Hollande. Ayeke surprendre e. Et a-recommandation so tout, hein? Et puis la résolution so tout avoté jusqu'à présent a appliqué ape. Soudan du Sud na tere ti e, tant so ala wara bira gi 2 semaines senge, Nations Unies a intervenir kâ. Et e baa ye so Organisation des Nations Unies aga sara kodro ti e. Mais na fade mbi yeke autorité ti kodro, ka mbi yeke retirer kodro ti e na ya ti Organisation des Nations Unies parce que ala faire partie ti atrouble so apassé na kodro ti e. Mbi tene tongaso ngba ti nyen? E baa aSangaris ague kâ. Ala mu akete kete amolenge, ala lango na ala. Ala mu ambo alango na a-ita ti e. Même ye so areproché na Jean-Pierre Bemba, ayeke gue na lo na CPI so laa ape. Akanga Jean-Pierre Bemba ngba ti ye so na kodro ti e. Mais pourquoi Sangaris asara na kodro ti e, a-autorité ti kodro ti e kue akanga yanga ti ala? Parce que ala yeke toujours na gbe ti azo so. Aga asara sana na a-ita ti e ti wali. Asara sana na mama ti e. Amu ambo alango na a-ita ti e. Et laso tënë ni angba gi tongaso. Et tënë ti corona ayeke so ya ape. Et adécision so tout ayeke na auprès des organisations des Nations Unies titene anommé azo so ayeke compétent aga discuter ni. Mais jusqu'à présent, même problème ti armée so aprolongé encore. Non, ayeke ye ti Merci ita ti mbi, mo baa tënë so mo tene ayeke ye ti kpale laa ayeke ti na kodro ti e. Laso mbi na mo e londo e tene tënë so, c'est parce que e mu courage ti e. Mo mu courage ti mo, mbi mu courage ti mbi, ambeni a-ita mu courage ti ala. Mais tënë so e yeke tene, mbi pense que président Touadéra ama ye ape. Impression so mbi yeke na ni depuis so lo ga na Poto ge lo kiri laa. Président Touadéra ama ye ape. Lo yeke ma azo ti Vene. Lo yeke ma azo so aye ti buba kodro. Lo yeke ma même azo ti Bozizé. Lo yeke ma même azo ti Patassé. Lo yeke ma même azo ti Seleka. Président Touadéra, azo so na tere ti mo so, ala ye, ala ye ape, e yeke tene na mo. E tene, atene o, e tene ape. E peut ti aborder gi na ya ti sens ti pouvoir ape. Pourquoi ala ye ti imposer na e que débat so si e yeke wara ti e so na ndö ti réseaux sociaux, il faut que e sara allégeance na chef de l'État, il faut que e mu gi peko ti pouvoir, ayeke na lege ni o, ayeke na lege ni ape, e mu gi peko ti lo ngba ti nyen? Président sara ye na lege ni, ambeni ayeke daa, avancement ayeke daa, e yeke gonda. Aye so ade améliorer ape, en même temps aussi e yeke imposer tere ti e, e yeke zi kate ti e na le ni. Ala ye ague, afâ famille ti e kue ala fâ. E habitué na ni awe. Ala fâ famille ti mbi asi aso. So ala fâ aSeleka fâ ngbii so, afamille Atoto ngbii ala duti awe. Oui. Ala gue ala fâ. Ala ye ti fâ zo ala gue afâ. Pouvoir ayeke hunzi. Ayeke tongana mapia, mo kanga mo zi, mo kanga mo zi, hein, mo kanga nzoni ape ati. Mo kanga nzoni ape pupu amu ahon na ni. Pouvoir ayeke tongana para ti kondo. Mo pete ngangu, ya ni afâ. Mo gbu nzoni ape ati na sese, ya ni afâ. Ayeke voro para vorongo. Hein. Me tongana ala ye titene ala sara hange na pouvoir ape, pouvoir ayeke kpe na ya ti maboko ti ala. E tënë so mbi tene so, ti mbi lani mbi tene, aSeleka ga so, ala yeke ngba 100 ans na ndö ti pouvoir so. Jamais. Ngangu ti mo ahon ti nyen mo yeke ngba na ndö ti pouvoir na ngombe ape. Mo yeke hon. Mo yeke hon. Ala ye afâ milliers de personnes, ala yeke hon. Mbi sensibiliser tout awali na amolenge ti ala so ayeke na ya ti Poto ge awe. Ala rebelle, a-Abdoulaye Hissène, azo na azo so, mbi sensibiliser afamille ti ala ge tout, mbi garder base arrière awe. Mo so mo toucher gi mbeni famille ti mbi ngen, na Poto mbi yeke gbangba ya ni na afamille ti mo ge. Parce que ala ye guerre, e yeke tene tënë ti kodro, ala yeke intimider zo, ala yeke tene vene na chef de l'État. Et puis lo yeke ma ala, et puis kodro ayeke buba. Chaque seconde so ayeke hon, c'est une seconde de perdu. 5 ans, me ayeke décompter. Ala mu chronomètre, ala za na sese, ala yeke baa que temps ayeke décompter. Tënë so ita so atene na États-Unis, lo yeke na raison, mbi yeke na raison, ambeni a-ita aussi kue si asoutenir ti lo yeke na raison. Tongana ala penser que pouvoir, ala ye ti te ye na maboko ti chef de l'État, ala gue atene na yanga ti ala kpon. Ambeni atene na mbi fade na kota laso atene, nginza so mo wara gbani so mu mbeni na e te ma. Mawa gbu mbi a-ita. Mawa gbu mbi. Parce que ala so ayeke tene tënë so, mbi hunda na ala. Zo oko oko asigi na couleur ti carte bancaire so si ayeke mu na lo na Poto ge. Mo justifier mbeni ye ape. Et ala vérifier jusqu'au bout ape. Tout document so mo mu na azo na banque ge, ala yeke vérifier. Voilà. E yeke sigi na couleur ti carte bancaire oko na oko, e yeke hinga zo oko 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 ni ayeke na Poto ge. Découvert ahon ndo ti ala na ya ti Poto so. Mawa ti ala ahon ndo ni. Ala duti kpon na yanga ti ala, e tene tënë ti kodro so ayeke so ye. Mo so mo ye ape, e yeke tene. Me ti ala so si ala tene ala ye ti franchir ligne jaune so, ala franchir na Bangui kâ, mbi yeke franchir na Poto ge. Mbi yeke gbara ya ti famille ti ala na Poto ge. Amolenge ti ala, Awali ti ala so ala za na aLyon o, aza na aîle-de-France o, aza na tuya ti coin so, ala yeke hinga comment e yeke sara na ala. Famille ti ala na Poto ge, policier oko oko ayeke na peko ti lo. Ala yeke menacer azo so. Ala hinga ye so atene menace. Je me laisserai pas faire. Ita ti mbi, mo so na États-Unis so, mbi mu tënë na mo. Toi aussi, ne te laisse pas faire. Dossier ayeke, mo sigi mo ga mbi mu na mo tënë. Ala so kue si ala toka na mbi amail na ya ti kalo si mbi diko so, courage ayeke, ala ga e mu na ala tënë, ala tene. Parce que e yeke zi le ti e na devant ti ala, tongana ala ti hinga vrai azo so ayeke na peko ti mbi, beto ayeke gbu ala, sese ayeke yengere. Ita, tënë ayeke na mo. Singila ita. Mo hinga tënë ti kodro, tongana tënë ti kodro so zo ayeke na mbeto mbeni pepe. Tongana ti so lani a-ita so aduti na yanga da ti ala senge senge na Bangui, ala sara ye oko ape, ala tene tënë ti kodro ape, ala mu responsabilité so mbi na mo e mu ape, me ague afa ala senge senge. Donc, e so e mu responsabilité ti e, e dépasser esprit ti mbeto so awe. Mo zo so mo ye tene mo kpo le ti mbi, mbi yeke kpo le ti mo. Mo toucher bébé ti mbi, mbi toucher bébé ti mo. Et a-ita so kue na États-Unis ge, tongana ala so kue asara commentaire so, ita, e hinga tere ge. Mo besoin ti gi be ti mo ape. Azo so mo ma asara mbeti ka so, ala peut ti sara ye oko na mbi Zamora Smith ape. Tongana ala ye so mbi mu kutukutu mbi gue na kekereke, mbi peut ti do DC. Kekereke mbi peut ti do Baltimore. Tene zo so lo ye ti hunda, tongana lo ye ti hunda combat, y a pas de problème. Soit mbi kono na ya ni. Ye so kue ala ye ti hunda so, homme à homme, tongana ti tene ala transformer aga problème d'homme à homme so, inquiéter tere mo ape, mbi hinga comment mbi résoudre ni. Donc, mbeto ayeke daa ape, ayeke tënë ti kodro laa e tene. E tene tënë so, e tene tënë ti da ti personne, maison personnelle ti zo so lo vo ape. E tene tënë ti bien ti kodro, e tene tënë ti akota zo ti kodro, aye so ala yeke sara. E tene tënë ti bien personnel ti zo ape. E linda na ya ti domaine personnel ti zo ape. Mais tongana mo zo so mo ye ti tene mo yoro tere ti mo daa, parce que lo yeke famille ti mo, e ke yoro. Koya ti mo, parce que mo yeke na mbeni lien, ayeke problème ti mo na zo ni. Exactement. Tongana mo ye ti za tere ti mo daa, mo zo ni laa mbi yeke finir na mo kozo. Exactement. Parce que e yeke prêt à présent. A-ita, ala so ala yeke ma e, ala duti courageux. Tongana ala baa mbi mu caméra so mbi za so, nda ni ayeke daa. Ye ti pekoni, parce que ye ti tene zo afa zo gi ape. Ita ti e Désiré Mbata, tënë ni aconcerné mo ape. Tënë so ita tene so akpo mo ape. Azo so mo yeke ye oko ape titene mo intimider zo ape, e na mo kue e yeke gi na même niveau, mo na ita e élever niveau ti débat ni ita. Mais ayeke nzoni Centrafricain aye titene e tene na ala vérité ala ma. Centrafricain aye titene e tene na ala vrai taa-tënë ala ma ni. Mais ala ye ti bâillonner yanga ti zo wa? Yanga ti zo wa laa ala ye ti kanga? Ala chercher à manger so ala londo na Poto ge, ala gue asi na Bangui kâ awe. Oh, je connais bien ceci, cela. E hinga ala tout. Parce que ayeke aCentrafricain ita, ayeke ala so laa asara si kodro so ayeke buba avirus, angusu so, ala so, ala akeke ti amini so ayeke gbu ala, écraser ala so, baa ala so laa asara si kodro so ayeke buba. Kete kete azo ayeke londo, ayeke tene tënë na gbia ti kodro, lo yeke ma. République ni ayeke so wa? Président Touadéra, République ni ayeke so wa? Mo, a élire mo, mo yeke na légitimité, hein? Za kua na sese ma. Za kua na sese ma. E yeke de ma, e yeke dekongo, ala pensé que ayeke mbeni plaisir laa e yeke sara. Est-ce que tënë so e yeke tene so, mbeni compte ti zo na banque zo laa ayeke alimenter ni? Ala ye mbi fa na ala relevé ti compte ti mbi, ala baa source ti financement ti mbi? Parce que Centrafricain aye tënë mingi. Ayeke tene tënë, bozo ti ala ayeke vide. Ita, il faut e tene na ala, ala ma ni. Parce que ayeke aver de terre so laa si ala londo, ala gue ayeke tene nzerengo tënë na ya ti mê ti akota azo ti kodro titene kodro abuba ita. Il faut ala sigi na le ti ala, e sara tere. Tongana ala titene e bi tere na ya ti popoto, e yeke bi. Ala ye titene e bi kpaya na tere, e yeke bi kpaya. Me na fin ni, e yeke furu na ala, mbenge ala ayeke nyon. E yeke mu na ala adossier ala yeke te. E yeke gi Libre 15. E yeke mu na ala, ala yeke te vuru lani so. Fade ala yeke sentir que tënë ti kodro so e tene so, ala hinga comment e londo ape. Ala hinga puissance so ayeke na peko ti zo ape. Puissance ti e ayeke puissance ti Nzapa, ayeke mbeni lumière so ayeke anéantir ala so ayeke na ya ti ténèbres. Parce que e tene atene lo ga pasteur, e yeke na croyance quelque part. Et croyance ti e laa ayeke mu force na e. Ita ti mbi, mbi yeke ma mo na mbage ti États-Unis. Singila ita. Donc e yeke kiri na ndö ti sujet ti e. Donc e hunda na ministre ti tutelle titene e wara mbeni nomination ti mbeni fini ambassadeur très rapidement na États-Unis. Et e hunda titene lo pika li ti lo, lo régler situation ti loyer ti mission ti e auprès des organisations des Nations Unies. Et e hunda titene lo restructurer acompétence titene aga adéfendre kâ ti arésolution tongana ti so akiri asara prorogation na ndö ti armée centrafricaine. Tu vois? Donc mbi pense Organisation des Nations Unies, ala tene tongana mbeni pays so ayeke pays souverain, lo doit ti duti na gouvernement, lo doit ti duti na territoire, et lo doit ti duti na armée. Mais e yeke na territoire, mais e yeke na armée ape. Kota territoire, mais armée ayeke daa pepe. Donc e hunda na ministre ti tutelle tene problème so. Et ala use kue, ala yeke lani ge na États-Unis, ala hinga problème ti États-Unis. Ala gue na Bangui, ala ga ministre laso, ala girisa États-Unis, wala ayeke ge comme ala ga ka ge laa, ala yeke gonfler acarnet d'adresse ti ala, wala ala yeke na mbeto titene mbeni zo nde aga ande ge, si lo nga kue lo ga lo gonfler carnet d'adresse ti lo, e hinga ape. Donc ayeke mbeni ahunda so e yeke hunda tere ti e. Parce que ge tongana mo yeke na mission auprès de la Nations Unies, mo yeke croiser akota homme politique, mo yeke croiser adiplomate gbani. Wala ayeke ye so ayeke sara ala mbeto. Tongana mo yeke ambassadeur na DC, mo yeke croiser akota homme d'État. Wala ni laa ala yeke sara mbeto tene mbeni zo aga aussi ge lo enrichir carnet d'adresse ti lo, e hinga ape. Mais sinon pas un an et quelques mois, première puissance ayeke na ambassadeur ape. Non, ayeke normal ape. Ayeke normal ape. Il faut ministre ti tutelle ni, lo baa ministre conseiller, ala nommé na e fini ambassadeur. Problème so e yeke na ni na ala laa. E ye ti wara fini ambassadeur, ita, e ye titene ala payer loyer ti mission ti e auprès des organisations des Nations Unies tene ala wara bureau, ala kiri daa sara kua. Ala gue kulu ti na gbeta keke, ala kulu. Ayeke normal ape. Afonctionnaire ti État asara ala ngbi, ala ga mbeni ye nde, ayeke normal ape. Il faut e yeda ala wara bureau, ala sara kua na ya ti bureau ti ala. Ye so e hunda na ministre ti tutelle laa. E hunda na tene ala sara kua ti ala. Ita ti mbi, ayeke nzoni mo tene tanga ti tënë ti mo, si mo yeke na mbeni annonce ti sara mo sara, et puis mbi clôturer titene e hon na ya ti ambeni atambula tongaso, ita. E kiri encore na pourquoi pas dossier ni ayeke baa ni. Donc so premier dossier ni e introduire ni so. Tanga ti dossier angba. Donc a-ita, il faut ala duti toujours à l'écoute. E yeke mu na ala information. E yeke tiri titene kodro achanger. Déjà génération ti e ala sara ngbi, génération ti e aperdre awe. E peut ti ye encore daa génération ti amolenge ti e asubir ye so e subir ape. Combat ti e ayeke ndali ti so, adoit ti arrêter gi na ndö ti e. Ok, ita, mais ita ti mbi. E ye ala wara avenir. Merci mingi ita. Donc mbi yeke contacter mo après titene e baa lege si mbeni sujet ni ayeke ti demain. Mais ita ti e Désiré Mbatango mbi atene ayeke nzoni e élever niveau ti débat ni, e kiri na ni na sese ape. Mais si tongana e ye même débat ni, mo Rasmus, et puis na ni, mbi peut ti inviter ala use kue, et en même temps na call conférence titene lo kue lo intervenir. Donc so ayeke problème ape ita. Mo peut ti proposer aussi mbeni sujet ita Désiré Mbata Ngombe. Mbi baa mo yeke très fidèle. Donc problème ayeke ape, tongana mo yeke na mbeni idée, mo proposer na mbi, mo mu responsabilité ti mo. Mbi yeke programmer et puis mo passer et puis e tene tënë na a-ita ti kodro ama, ayeke mbeni débat ti démocratie. Mais il faut mo hinga tënë so e tene so abaa mo ape, e ye ti tiri na zo ape, mais azo ayeke menacer e, ayeke menacer afamille, ala commencer titene ala exagérer, mais ni laa e tene na ala e tene. Mbi sigi para. Oui, ita, mbi ma mo. Mbi hinga ape. Wala lo laa lo yeke kozo molenge ti Moussa Kembe, wala lo yeke zo wa, il faut lo fa tere ti lo, parce que mbi tene tënë ti Charles Armel Doubane et na Stanislas Moussa Kembe so ayeke a-autorité ti kodro ti e. Laa mbi tene tënë par rapport na ala. Mais ita Mbata Ngombe lo hunda, il faut lo fa sujet so lo hunda titene e sara débat na ndö ni. Parce que mbi hinga pourquoi lo peut ti ga ge lo hunda lo tene e sara mbeni conférence, mbeni débat en tant que qui et pourquoi, mbi hinga ape. Il faut lo fa le pourquoi lo hunda titene e wara conférence, mais il y a pas de problème. Et à tout moment, mais il faut lo fa sujet ni, na ndö ti sujet ti nyen. Est-ce que mbi ga fade ge mbi tene tënë mbi de ti ita Mbata Ngombe? Mais si tongana lo ye titene lo wara mbeni sujet so mbi na lo discuter na ndö ni na conférence, il y a pas de problème. Lo hinga ni, lo ga na numéro ti mbi, lo iri ka mbi. Mais nyen encore laa lo ngoro ti gue na mo marijuana kâ ngba ti e? Ah, non, non, non. Lo hinga bien, lo hinga bien que lo ga na mbi gi ape, lo ga lo intervenir tongana tanga ti azo kue. Mbi yeke gi titene mbi gi tënë na zo ape, mbi yeke ti mbi molenge ti mawa, famille ti mbi ayeke ti lo pauvre. Mbi ye ti mbi tene ape, mbi kpe tënë. Ye so oko e ye ayeke tënë ti kodro. Mo zo so mo ye ti Sujet ti nyen laa lo ye tene e sara conférence na ndö ni? Parce que ou lo laa lo yeke Charles Armel Doubane, ou lo laa lo yeke Stanislas Moussa Kembe, wala lo yeke molenge ti ala, wala lo yeke koya ti ala, il faut lo zi le ti tene ni. E baa, parce que mbi tene tënë, il faut lo fa sujet ni. Tango so fade e fixé ahon mingi, e fixé fade na mbeni ya ti akete, e baa débat ni. Ita, merci mingi so mo iri ndo na mbage ti États-Unis. E yeke iri tere après débat so parce que e baa e pusu ngoi ni ahon mingi. Ambeni aye ti sarango ni ayeke daa, ayeke nzoni mbi za mo, mbi za a-ita titene e libéré ala. E mu merci mingi na a-ita so ala yeke toujours fidèle titene ala ma tënë so si tënë ti kodro ason e titene e tene ni. E yeke rappeler na ala encore, mbeni zo ayeke na peko ti mbi ape. E mbi préparer fade mbeni kete surprise na ala. Parce que surprise so ayeke ti so tongana a-ita ala baa, azo ayeke diko tënë mingi. Mbi za azo mingi na défi, mbi yeke scanner. Parce que comme mbi wara, mbi yeke scanner. Adresse ti mbi complet ayeke na le ni. Mbi yeke scanner ni ande. Ayeke nzoni ala baa titre ni na le ti caméra so. Nzoni, mbi yeke scanner ni, adresse ti mbi kue laa. Mbi yeke scanner ni fade ande mbi fa na ala. Casier judiciaire laa ayeke barré so, anuméro ni kue ayeke daa, ala peut ti mu, ala sara copie ni, ala scanner, ala gue na ndo so kue be ti ala ye, ala vérifier, ala baa bien abarré, casier judiciaire vierge. So ayeke casier judiciaire ti mbi gi no laa. Ayeke nzoni ala baa, parce que casier judiciaire age ayeke tongaso. Donc, mo zo so mo ye ape, mo gue mo vérifier ni, ala sara aphoto ni, ala baa na gbe ni, ayeke document officiel, so ayeke document française, zo apeut ti falsifier ni ape, parce que mo falsifier, nzi ayeke pika kate ti mo, ayeke mbi wani laa mbi décider ti publier, mais zo kirikiri apeut ti publier ape, puisque na gbe ni atene, ayeke gi mbi hon mveni laa si mbi peut titene mbi wara accès na ni, zo kirikiri ape, laa si mbi fa na ala, mbi yeke scanner, mbi yeke toka na ala. Parce que ita centrafricain, tongana ala hinga zo ape, ala gi gbe ti lo nzoni. Fade ala yeke hinga. Ala yeke diko tënë mingi. Ala hinga zo ape. Ala yeke diko tënë mingi. Mbi yeke na 35 ans. Mbi commencé ti sara kua na ya ti kodro so depuis âge ti 18 ans. Contrat d'alternance jusqu'à master 2. E yeke dekongo na so ape. Ayeke français laa si mo zo mo hinga ti tene si atene mo hinga ndo ape. A-ita. Ala arrêter. Mbi hinga ala tout na ya ti kodro so. Mo tiko mbi yeke hinga. Hein? Mo na découvert mbi yeke hinga. Tout ye so mo sara mbi yeke hinga. Mo yeke receleur mbi yeke hinga. Avo ye ti nzi aga ka na mo mbi yeke hinga. Azo so aka na ala ye ti nzi so kue. Azo so ayeke nzi na ya ti kodro so aga ka na ala so mbi hinga ala kue. Abongo ti amolenge ti ala so azo ayeke nzi ayeke ga aka na ala so mbi hinga ala tout. Majorité ti ala, ala yeke areceleur na ya ti kodro so. Oui ou non? Mbi hinga azo ti nzi ti ala kue. Pourquoi tënë ti azo ti nzi ti ala so ala tene ape ngba ti e? Ala yeke fréquenter kota azo ti nzi so na ya ti Paris so ape. Ala na ala gue na nganda o. Ala yeke yo aveste ni o. Ala yeke serrer tere daa o. Parce que laso il faut que ala ma mbi. Tongana ala ti tene ala gue dobe so, sigi na nda ti ala kue, mbi yeke sigi na ni. Mais ala intéressé mbi ape. Azo so a intéressé mbi ayeke azo so ayeke buba kodro ti e. Mais ala, ala ye ti amuser tere ti ala. Ange ti ala so mbi tene na ala bien, mbi avertir ala na afamille ti ala tout, na a-ami ti ala tout, na afamille ti ala tout. Ala na ala so ala yeke nyon ngbako ensemble so na anganda na anyen, ague ayeke te abrochette so, mbi hinga ala tout. Ange ti ala, ange ti ala, mbi tene na ala, ange ti ala. Parce que si tongana ala hinga zo ape, ala londo ala yeke zonga. Parce que laso ayeke effet boomerang laa akiri na tere ti ala si ala supporter gba so. Depuis 2010 laa ala yeke zonga mbi atene mbi yeke nyen? Depuis 2010, ala commencé na azo ti KNK jusqu'à ala zonga mbi atene mbi yeke nyen? Ayeke nzoni ala wani atene. Parce que mbi cumuler ngbii alingbi awe, mbi yeke déverser façon na zo oko oko. Mo so mo ye ape, e yeke tene ti politique nde, et puis e yeke tene façon personnellement parce que ala laa contribuer na bubango kodro so. Ala so na Poto so, ala recevoir aSeleka gi lege oke? Ala tene aSeleka ape? Afamille ti ala ayeke aSeleka ape? E gue na manifestation ge na Poto, e yeke tene lani tënë ti aSeleka atene non. Il faut que atene tënë ti Seleka ape, me atene on veut la paix. Bande des hypocrites. Crédit ahon ndo ti ala na ya ti kodro so. Pasi ahon ndo ni, me tongana mo baa pasi mo duti kpo na yanga ti mo. Ala ye mbi dénoncer ala? Non. Est-ce que ala ye mbi dénoncer afamille ti ala so ayeke nzi na ya ti kodro so? Faut ala tene na mbi, parce que mbi hinga comment mbi sara ni. Et mbi sara ni proprement. Vraie dénonciation. Adénoncer ala oke na CAF na ya ti kodro so. Entre ala na ya ti afamille, ala yeke sara CAF. Ala yeke dénoncer tere daa ape. Ayeke couper CAF na li ti, même ala du même na awali ni kue, ala yeke sara alettre ti dénonciation. Acouper na ala CAF. Ngbii si ague atene non, ayeke lettre ti dénonciation na ya ti famille entre ala. Et ala ti fa que ala yeke juste. Est-ce que ala yeke juste? Ala tene na mbi, mbi ma ni. Parce que ita, mbi baa mbi tene mo raccrocher awe, laa mbi yeke hunzi na tënë so ge parce que ita, mbi wara mbeni abuba tënë, il faut mbi tene na azo ni so biani ala ma ni, ala comprendre laso et mettre fin na ni. Oui, mbi hinga ape, parce que comme ita Mbata Ngombe ahunda titene e na lo e sara conférence, mbi hunda fade ndo mbi tene sujet ni ayeke sujet ti nyen, lo fa sujet ni biani, et lo fa jour so e tingbi tere na ni. Donc mbi yeke prêt ndali ni. Tënë ti kodro, mbi yeke prêt. Et place so kue lo tene e gue daa, lo tene ni, et puis mbi yeke mu responsabilité ni, donc lo fa na mo sujet. Non, mbi yeke contacter lo, mbi yeke contacter lo, et puis e yeke organiser mbeni débat autrement, il faut e apaiser, il faut e apaiser ni. Lo fa sujet ni, et sujet so mbi na lo peut tene tënë daa ayeke sujet ti kodro. Donc ti so lo tene il faut e élever niveau ti débat ni, mbi ga fade ge, Ita, ita ti mbi. Donc, tongana lo ye conférence ou lo ye débat, lo proposer sujet ni, e na lo wara tere na ndö ni. Mbi promettre mo ita, mbi promettre mo, mbi yeke mu contact na ita, mbi promettre mo, mbi yeke mu contact na lo. Tongana lo yeda, e za sujet ti ambassade so, e tene tënë ti ye so a iri ni atene développement personnel. Parce que tongana ala tene tënë ti politique ape so, e yeke fa so tënë ti développement personnel. Mo wara diplôme ti nyen na ya ti kodro, na France, na États-Unis. Nyen laa mo sara depuis nyen? Afo a-CV ti ala so, mbi hinga ni tout. Oui, mbi hinga ni. Ita, mo duti, mbi yeke choisir thème ni, ayeke taillé sur mesure. Maintenant fadeso, zo oko oko aga, parce que il faut que e buba na tere ti mba awe. E yeke baa fadeso place so ala yeke sigi daa, na ya ti adu ti deku so ala yeke wende tere ti ala daa. Ita, mbi za mo awe, mbi yeke iri mo. Mbi pika sako na li ti mo titene mo hunda na mbata Ngombe, lo ga na aréférence ti lo, mbi ga na aréférence ti mbi. Lo tene tënë so lo tene, mbi tene mbi ku titene lo fa sujet so lo hunda, parce que mbi tene tënë mbi diri ti mbata Ngombe ape, mais comme lo ga, lo introduire tere lo, lo déjà sujet, mais il faut lo fa sujet ni. Et lo fa sujet ni, e gue na ndö ni, mbi ngba ti ku sujet so lo hunda ni. Merci ita, mbi yeke contacter mo. Alors a-ita, il faut que ala hinga, tongana e hinga tere, atene buba mba ape. Oui. Tongana e hinga tere, e buba mba ape. Parce que mbi yeke na tout dossier na ndö ti ala. Ala sigi na ti mbi, sigi na ti ala, e yeke baa. E yeke baa. Ye so mbi hunda laa, casier judiciaire ti mbi laa mbi sigi na ni na ala ge, ala sigi na ti ala fadeso e baa ni. Crime so mbi sara so ala fa ni. Délit so mbi sara so ala fa ni. Mbi za ala tout na défi. Et mo so mo sigi na ni, mo sigi na ni na vrai iri ti mo. Tongana mo yeke clean, mo sigi na ni. Maintenant comme mo fa mo tene mo yeke clean, mo sigi na ni. Fadeso mbi, mbi yeke démontrer na mo que mo yeke clean ape. Zo wa laa asara péché na ya ti kodro so ape, zo wa? Asurplus so ala te na CAF, si CAF aga ayeke sara adéduction na ndö ni, acouper na ala par mois so, ayeke fraude laa ape? A-inspecteur ti CAF oke laa apika yanga da ti ala na ya ti kodro so. Faut ala ma mbi bien, hein. Faut ala ma mbi bien. Tongana mbi londo tene tënë ti kodro, et que ala ti rabaisser na sese, mbi yeke remonter ni na nduzu très vite. Et puis e yeke za azo ti politique ni afa centrafricain ni, et mbi yeke régler compte ti ala oko na oko alingbi awe, fadeso e kiri fadeso na ndö ti politique. Tongana ti Poto ge, tongana ala ye bandit so, e sara vrai bandit. Ala yeke sara kete abandit. Ala yeke tâtonner aye. Ala li da ti mbi, caméra ayeke daa, mbi filmer ala tout. Aye ti ala kirikiri. Voilà. Donc ayeke nzoni e hinga comment ambeni azo awara adiplôme na ya ti kodro so. Ala gue ape, ambeni azo laa asara na place ala. Ala ga ti diko na ya doctorat. Ala ga ti diko na ye gba ti aye ti tuku na sese mo tene, mais alors que mbeni zo laa ague asara na place ti ala. Anzoni e buba mba ape. Mbi avertir ala laa. Sigingo so mbi sigi so, yanga zembe ti mbi ayeke na 4D, 3D ape, 4D. Quatre dimensions. Tridimensionnel. Mo gboto kâ ahon ge, mo gboto ge ahon kâ, mo gboto awe. Laa mbi avertir ala so. Ala ye ala duti kpo na yanga ti ala, e tene tënë ti kodro. Mais si tongana ala ye titene mbi occuper na cas ti ala oko na oko, hein, baa ndo si dossier laa. Gi kekete CAF so ala gue ala yeke te so laa gi yeke sigi na ni. Ala duti ate CAF na yanga ti ala kpon. Mbi pika maboko mingi na ndö ti ala so ala yeke zingo na 5 heures du matin. A-aide-soignante, a-aide en domicile, amama ti e, a-ita ti e so ayeke bale le ti gara na ya ti Poto. Ala so ayeke baa pasi na gbe ti ngu Nzapa. Ala yeke souffrir. E encourager ala. Ala yeke baa pasi so ala yeke tonga nginza ti ala na afamille na kodro. Ayeke nzoni a-ita, e gbu maboko ti tere, e leke kodro ti e. Tongana ala baa ambeni azo alondo ti tene tënë ti kodro, a-ita, e londo e tene tënë ti kodro ensemble. Ayeke nzoni, ayeke nzoni e tene tënë ti kodro na lege ni. Me ala za mbi kpon place so mbi yeke daa so. Ti mbi ayeke dernier avertissement. Mo ga ti mo, mo ga ti mo na faux ye, faux compte Facebook, mo tene tënë ti mbi, mbi hinga zo so ana pekoni. Me mbi he gi ngia, mbi fa na mo lakue que mbi hinga mo. Me mo franchir ligne jaune encore na mbi, mbi fa na mo. Ka ti mo ngbiti ti mo so mbi do le ni. Hein, mbi yeke do ni même na sigi daa. Ayeke agodobe awe. E kue e yeke agodobe, ala tene e ga godobe. E gbangba na li ti ala, mbi mu nzina, mbi tuku na tere ti ala. E place so nzina gue ti kale daa si ayeke te mo. Nzina ayeke duti gi ngbii, dans 1 heure lo te mo gi oko mo wuru. Tuku nzina na ya ti tere ti ala fade ande ala hinga. Ala gi, ala hunda ye so atene anzina. Sula ayeke ya kue ape. Sula ayeke ya kue ape. Sula ate zo asara ya kue ape. Me nzina ate mo, me na sigi daa, me aso. Et c'est pas fini, mes amis. Et c'est pas fini. Ala lango nzoni. E tene na ala bon week-end. Ti e laso shabbat ni ahunzi awe, kekereke ayeke dimanche encore. Azo avancé. Ala lango nzoni. Et c'est pas fini. Merci.